Һаумыһығыҙ мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркем исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта сығарылыш тураһында ҡыҫҡаса. Төй йылғасы буйлап безнең территория бүгенге Күнгөр шәһәренә кадәр, аннан соң Кама буйлап төшөп, менә шушы территориялар безнең Ҡайпан ырыуыныҡы булған. Тәтешле районының Ҡайпан ауылдары тарихы. Егәде күперсәм бәйәктә. Ана шуна менә бул тары күперенә тиклем буена мейсине күмер яндырдылар. Урал заводтарының береһе Егәде заводы тарихы. Иң ахырғы яра бик ҡаты булды. Мынан кердек белән ике күпкәндә төшөп сыҡты. Бөркәнсек менән тыуған яугир. Ҡайпандар башҡорт ҡәбиләләре араһында бик боронғо ырыу. Улар танып ерҙәрендә 15-нче быуатта төпләнгәндәре тейелә ғилми әҙәбиәттә. Тәтешле районында Ҡайпан этноним менән бәйле бернисә ауыл бар. Уларҙың һәр береһенең дә тарихы үҙенсә. Бөгөн һүҙебеҙ Иҫке Ҡайпан ауылы тураһында булыр. Райондың Иҫке Соҡор ауылы ҡара табандарҙың төп төйәге иҫәпләнһә, Иҫке Ҡайпан ҡәбиләһе башҡорттарының төп ауылы. Безнең Ҡайпан ырыуы иң боронғо ырыуларның берсе инде башҡорт халҡында. Источникларға ҡарағанда, менә нисек дип әйтергә, первый источникларға ҡарағанда, безнең тағын иң оло кеше, грамотный кеше Әхмәтғәли бабайның сөйләүләренә ҡарағанда, безнең Ҡайпан ырыуы тарихҡа керә башлағансы Ағидел буйында булған дип әйтәләр. Алар менә безнең үзебезнең фольклор җырларда да һәр вакыт беренче урында Ағидел турында җырлар тора. Ҡайпаннар ҡыпшаҡлар белән бәйле, билгеле, мин мәсәлән инде әгәр әйтсәләр, сез Ҡайпаннар ҡыпшаҡ белән итеп, мин аның белән ғорурланасаҡмын гына. Билгеле инде иң оло, иң боронғо ырыу булараҡ аларның территориясы зур булған. Моннан безнең алып инде менә төрле яктан килеп уже җир сорай башлагач, Ҡайпанлылар безнең Кәлтәү авылын хасил иткәннәр. Таныптан башлап, Төй йылғасы буйлап безнең территория бүгенге Күнгөр шәһәренә кадәр, аннан соң Кама буйлап төшөп, менә шушы территориялар безнең Ҡайпан ырыуыныҡы булған дип фараз ҡылабыз. Ҡайпандар ҡара табан, яғни ирәктеләр, ғәйнәләр, балыҡсылар, таҙҙар, урандар, ҡаҙансылар менән йәнәш ултырып, борон-борондан шул ҡәбиләләр менән ҡан алыштырып йәшәгән. Шуға ла уларҙың үткәне ошо ҡәбиләләр тарихына бик оҡшаш, хатта яҡын да. Ирәкте башҡорттарының шәжәрәһен яҙып ҡалдырған Майҡы бейҙең вариҫы Ғәли Соҡорой ырыуым тарихи әҫәрендә ирәктеләрҙең 700 йыл буйына Ҡайпан һәм таҙҙар араһында йәшәүе тураһында яҙа. Ирәктеләр безнең Ҡайпаннарҙан рөхсәт сорап ҡына килеп ултыралар, чөнки Ғәли Соҡоройның әсәрендә язылған рәхмәт Ҡайпанлыларға безнең ирәктеләрне хөрмәт итеп ер бирҙеләр дигән юллары бар. Райондағы Ҡайпан исеме менән бәйле ауылдар барыһы ла ҡасандыр төп Ҡайпан ауылынан барлыҡҡа килгән тигән хәтер йәшәй халыҡта. Иң боронғо Ҡайпан ауылының ере бөгөн Яңы Ҡайпан менән Мәмәтәй ауылы араһында ҡалған. Ул ауылды урман ағас бирмәгән өсөн Перем марийҙары икенсе фараз буйынса урыҫтар яндырған тиҙәр. Һуңғы йылдарға тиклем ике ауыл араһындағы баҫыуҙа боронғо Ҡайпан ауылының нигеҙ таштары һабаны төрәненә эләгеп сығыр булған. Ҡайпандарҙың иң боронғо зыйраты ла Өфө-Перем автотрассаһы аҫтында ҡалған. Әле Ҡайпандарҙың иң боронғо 1400 йылғы тейеп табылған ҡәбер ташы Яңы Ҡайпан ауылы уртаһында ҡалған мәсет эргәһендәге зыяратта. Ҡайпан ауылы электән берәү генә булған. Төрлө сәбәпләр арҡасында, яныу арҡасында, афәтләр арҡасында өскә башта бүленергә мәжбүр булған. Яңы Ҡайпан, Бүләк-Арт Ҡайпан, әнә Бүләк бит инде тауы, Бүләк тауының арты, Бүләк-Арт Ҡайпан, Иҫке Ҡайпан. Иҫке Ҡайпан төп ауыл булып исәпләнгән. Һәр ваҡыт шулай килгән. Аннан соң Кәлтәүне Иҫке Ҡайпаннан сыҡҡан дейбез. Тәтешле үзе Иҫке Ҡайпаннан сыҡҡан. Ҡайпан ырыуына безнең Кәлтәү, Беләш, Бәҙрәш, Салдау, Кеше Салдау дейбез инде, Малай Салдау дейп йөртәбез, Маныш, Ташлыйылға. Тағын безнең Гәйнә ырыуындағы бик күп ауылларында Ҡайпаннан сыҡҡан дигән фекерләр йөрөй. Менә Ашап, Әймә, шунан соң Октябрьский ҡырында, Шат ҡырында, Янапай дигән ауыллар
иске Койпаннан шыққан деген пікірлер бар. Аларға барсаң енді, алар бізні зор қонақ етіп, теге Койпанлылар деп сүйініп қаршы алалар. Аларның нейінде ол сақталған қадірінде. Кайпанлылар оста хугышсыла, улар күп гаскәрләрдә хезмәт иткән. Кайпан авылыннан Алладин Биктуганов 1773-75 еллардагы Пугачев явында атаман чинында Бөрө, Көнгөр калгаларын камауда, Ширмият заводын алуда катнаша. Ул адак батша язалаучылары тарафынан кулга алына һәм Казанга датылган. Әлеге вакытта без сезнең белән Балталимент авылында басып торабыз. Безнең орман башкортларының бик яхшы бүтін халыкка таралган бәйгесе булган. Имән агачына балта бәреп узышканнар. Иң егәрле егетләр ат өстеннән барган килеш шабып барган ат өстеннән балтаны бәреп имән ничкә генә имәнгә терегә тиеш булганнар. Анда инде күренгән иң егәрле, булдыклы егетләрнең эшен барлыгы. Кемнәр яхшы урыннарны алган шушы бәйге вакытында. Аларның халык арасында тоткан урыны да яхшы булган инде. Җитәкче урыннарны алар билегәннәр. Гаскәр башында да аларны билгеләп коя торган булганнар. 18 гасырдагы восстаниеларда безнең Койпан катнашкан, берсеннән дә калмаган. Чөнки авырлыкны безнең башкортлар бергә күтәргәннәр. Алар бер качан да читтә калмаганнар. Салават юлай яу вакытында Койпаннар безнең ярдәм кулы сузалар. Салаватка ярдәм итәләр. Шуның өчен бик күп кенә михнәтләрдә үткәрергә туры килә безнең халыкка, Койпанлыларга. Әмма ләкин бер вакытта да башкортлар берсен-берсе сатмаганнар. Бер авыл язмышына кабилә, халык, ил тарихы һыйган. Ә бит һәр кемебезнең дә туган авылы игътибарга лаек. Бүгінгі Белорет районы биләмәләрендә 18 буат урталарында төрле хужаларның барлыгы 9 заводы эшләй. Катай, Тамян, Туңгәүр башкортлары ердәрендә Белорет, Тирлән, Түбәнге һәм Үргәүжән, Кагы, Үҙән суын иретү һәм тимер эшләү заводтары һалына. Егәде суын иретү заводы 19 буатта төзелә һәм ул Бөек Ватан һугышына тиклем эшләй. Һүҙҙе Егәде туган якты өйрәнселәренә бирәйек. Уралдагы заводтар Рәсәйдә иң борынгылардан исәпләнә. Уларның күбеһе Емельян Пугачев итәкчелегендәге ихтилалга тиклем тулы куәтенә эшләгән һәм Европаны югары сифатлы суын менән тәэмин иткән. Белорет районының Тирлән һәм Егәде заводтары һуңрак 19 буатта төзелә. Катай ердәрендә Егәде заводын халырга тигән 1887 елгы документ бар. Безнең алда Егәденең суын иретү заводының калдыктары гына. Бында һыу килтерелгән Егәде елгаһынан безнең каршыла тора, арык канал менән һәм завод аша үтеп, бына территория аша бына урамга барып төшә торган. Бу урам шуга канал урамы дип атала. Руда ташыгандар Тукан руднигынан һәм Ярматау, Камараудан. Башкортлар монда тик ярдәмче эшләрдә генә руда ташыу. Башкорттар суенды аттарда Елмәрдәк тауы аша Егәденән 40 сакрым алыслыкта яткан Едем буендагы Куйлытамак пристанена ташыган. Яз көне суенды баржаларда төрле илдәргә озаткандар. Совет заманында Белорет металлургия комбинаты төзелгәс, руданы тимер юлы буйлап вагондарда Белоретка ташый башлагандар. Ә Егәде заводында Бөек Ватан һугышы елларында күмер сыгарылган. Бутайдың кешеләре шуннан һуңына сырышкыныкылар, Ходай бердәнекеләр бөтәһелә шул агас эчендә булгандар. Норма әлбиттә бик зур булган, көненә бер кешегә 4 кубометр агас әзерләргә кирәк булган. Шул агасты мейестәргә ташып, мейестәрдә яндырып, уны озата торган булгандар. Эшләгәндәр бит инде бала сагаларына нидәр хәтерләүләре буенча 15-16 яшьлек балалар укуларын ташлап, аталары юк бит инде, киткәндәр бит инде, эшләй торган булгандар. Заводка бит күмер кирәк. Үтә кырканнар, күмер яндырганнар, менә Убаелга дип язылган бит. Башта шунда 2 мейес булган. Егәде заводына без пешкәннәр. Адак шуннан ары карага урыны бар. Егәде күпер сам бәягта. Ана шуна менә бу тару пернатиклем буена мейесине күмер яндырдылар.
Ул күмерді ташынылар, мына Мәйгәшілә тупик болды. И бункер тауырында. Тауыра келелер де, ат білен, күріп білен ташылар күмірді. Келелер де аударалар бункер, антиспециальный. Автомашина тоқтай, асалар, ғамға тиелі. Астане люк бар. Биләрді алып кетейін ташынылар күмір. Катайдар яшәгән төбәк кырыс табигатьле. Иген был якта бешеп өлгермәй. Шугала халык был якта борындан урман эше менән шөгыльләнгән. Мәсәлән, был як балаларының картаталарының күбеһе борын сайырсы булып эшләгән. Ошо бысак менән агастан һыбып төшөрәләр дә, шул юл буйлап кына сайыр ага. Күргәнгә бармы урманда ушулай һыбылганда, карагайлар. Егәде тирәһендәге йыр-һыу атамалары, риваят легендаларда был ердәрдән Катай кабиләһе биләмәләре булуы турында һөйләй. Имеш управляющий Зигазинский булганда, шуга был авылды Зигазы дип атагандар дип. Башкортларның бит инде бер генә ереле исемһез булмаган, бер генә атамаһыз урын булмаган. Шулай булгас, ул Егәде авылы елгаһы булган ул электән үк. Шул елганың буена урынлашкан өчен мугаен Зигазинский дип атагандардыр бул завод. Елганың исеме Егезе. Авылды Егезе дип. Bunun indi kile şulay үзгәреп китте булха кирәк ул. Белорет районы биләмәләре элекке административ бүленеш буенча Катай волысына караган. Илдә нинди генә корылыш өстенлек итмәһен, Белорет катайдары үзләренең сыгышын яхшы белә һәм тарихка ихтирам менән яшәй. Бұл Катай башкортларының ердәре, бuna күршеләге авыл Ботай авылы, шуннан соң Худайберді авылы, Сырышка, Елмердәкаша, улар барыһы Катай руына карайлар. Идел Катайдарының. Безнең якта артык кара башкортлар юк ул. Бар эдрек. Әлбәттә шум каралары юк. Атайым да безнең ни була торган, ак йөзле була торган, атайым дигән селәрле. Кары башкортлар. Була бит һәм кары башкортлар. 1941 елның гыйнварында нәкъ 17 яшендә Совет армияһы сафына алалар уны. Бөек Ватан һугышын ул пулеметсы һәм үз йөрүшле техникала орудие зарядлаусы булып үтә. Киләһе язмабыз еңү язын Венгрияла каршылаган һугыш ветераны Лотфулла Теләүмбәтов турында. Орынбур өлкәһе Новосергеевка районы Әхмәр авылыннан һугышка барлыгы 131 ир-егет алына. Шуларның күптәре яу яландарында батырлар сәһәләк була. Исән кайтып, тауган авылда аякка бастыруда эшләп, хәзер барыһы ла вафат булган. Лотфулла агай Теләүмбәтов Әхмәр авылында исән калган һуңгы яугир. 3 ел гыйнвар айында 16 гыйнварда армияга киттик. Әхмәрдән инде Хәнәфи бар иде, Зиянбетов, Талха Зиянбетов и кем? Лутфрахман Зиянбетов. Шулар Карандан Юнус и Иткулов Кәремәт. Шулар бергәләп киттик. Безнең анда поезд юлын күргәндә гын дип әйтәм инде. Шунда берсе күрүем булды. Төнлә дәре. Biz vağunğa tiyenler de bizi niye yapardılar. Başkariga Alkin degen stansıga. Şaska verdiler de Stelkovi şas. Лотфулла агай Теләүмбәтовты фронтка алган бер туганы Сүнәгать, Гыйльми Нафиq, Сибәгать агалары һугышка алынган була. Улар тәүге яударда ук һәлак була. Карагайдай 4 улданы тик уга гына исән сыгырга яда. Мәскәү эргәһеннән алып ул орудиеһы менән бөтә Европаны яяулап үтә. Кременчуг. Разбитый. Только мөргәләре утыра зданияларның. Күпер ватык, агас күпер халганнар. Эргәндә теге тимер күпер ята, һауда. Агас күпер шатыр килә. Буй яй гына бара. Сыккансы. Шуннан инде дипезенегә төшерделәр. Шугуйвский танковый лагерьга. Белең инде ни? Бәләкәй танкы. Простая родина тиләр аны. Самоходка бәләкәй. 45 мм пушкаһы. Берничә көндә хоп, теге танкыларны алдылар киттеләр кайдалар бер якка. Без тордык та калдык. Кытайга ибәргәннәр икән. Бу негодный монда воевать итәргә дип. Бик ни. Уязвимый. Юка бирүнендә 12 мм гына. Украина, Румыния, Венгрия, Чехословакия калаларын азат итүдә катнаша ул.
Күп тапқыр яралана, снаряд ярсығы тия. Әмма ул, мен туғанда бүркәнсек менән туғанмын, шуға һуғыш афәттәренән иҫән ҡалдым ти. Будапештте алыуы қиын булды. 41 gün дигәндә алдылар аны, куй-как. 2 парламентты ебәрделәр. Берһе Остапенко тиләр инде. Берһе Штейнмейс, икеһе капитаннар, 2 машина, һәр бер машинала 3 кеше, шофер и бер стрелок бар инде. Шуларны перенем әйткәннәр дә Будапештта шәһәрне ватмаска, кешеләрне әрәм итмәскә, венгерлар, особенно венгердің генералы риза булмаган. Шуна инде улар кайтарып бергәннәр. Кайтарып бергәндә берәү инде Остапенконың машинаһы белән икесе дә юк. Атып үтергәннәр. Хәтта инде шофер гына кайтты, икәү юк. Вот шуннан Малиновский әйтте инде. Давай, вперед и все. Һугышта еңеү көне игълан ителһә лә, Лотфулла Тиләүмбәтовка 1947 елда гына туган иленә әйләнеп кайтырга насип була. 1950 елдар башында Медногорск калаһына нигез һалына. Уга якын тирәләге барлык авылдардан да яшьтәр агыла. Лотфулла гайда ошо каланы төзүдә катнаша. Вакыт үтә лә һугыш һәм уга кагылышлы хатирәләр халык күңелендә яшәй. Һуғыш тамуғынан иҫән ҡалдым. Тыныс тормошта тере килешмени ерләнеләр. Тей үҙе тураһында ветеран Насретдин Ғөбәев. Силәбе өлкәһендә нәшер ителгән хәтер китабында уны 1985 елда уҡ вафат булған тиеп күрһәтелгән. Ышанырғамы, ышанмаҫҡамы был хәбәргә? Ветерандың фронтҡа алынған Силәбе өлкәһе ҡыштым хәрби комиссарияты ла дөрөҫ күрһәтелгән, ниндәй дивизияла, полкта хеҙмәт иткәнлеге лә тура килә. Исеме лә хәрби кенәгәлә яҙылғанса Насрый итеп бирелгән. Ветерандың исеме Насретдин. Ни өсөн һуң ул хәрби документта Насрый булып киткән? Ҡаты яраланып, госпиталгә эләккән ваҡытта яугирҙың исемен госпиталдың писаре Насрый тип яҙғанын хәтерләй. Я говорю, ну зачем ты написал? Ладно, все равно погибнешь. И все. На войне есть на войне. Там некогда за документами. Вперед за Родину. Вперед за Сталина. Ветерандың балалары, аталары тураһында хата мәғлүмәт тураһында Силәбе өлкәһенең архив эштәре комитетына хәбәр иткәс, китаптың электрон күсермәһенә төҙәтмә индерелә. Әммә 30 ел элек имен-аман яшәгән Ғөбәевты үлеләр исемлегенә индергән өсөн өлкә архив комитетынан да, Ҡыштым хәрби комиссариатынан да ғафу үтенеүсе булмай. Хәйер, үлемесле яу юлдарын уҙған ҡарт ветеран өсөн был мөһим түгел. Һуғыштан һуң Силәбе заводтарының береһенең иң ауыр, ҡайнар цехында эшләп хаҡлы ялға сыҡҡан Насретдин Ғөбәевҡа 90 йәш. Bir yıl bunlar haramına gitkenek 64 malay. Bürtəğün aydanıp qayttık. Ama itualarla bete kaleka. 18 генә йәшлек егеттәрҙе 1942 йылда һуғышҡа алалар. Насретдин тиҫтерҙәре менән август айында китә. Пенза өлкәһендә бер ай күнекмәләр үткәндән һуң уларҙы фронттың алғыһыҙығына ебәрәләр. Сталинградҡа бардым. Сталинградта бик ҡаты булды һуғыш. Бер комнатта беҙ, икенсеһендә немецтәр, һәр бер комнатасын һуғыштык. Бер комната алһаҡ, советский информбюроға сообщать итәләр. Наши заняли одну комнату. Вот ниндәй булды Сталинградта һуғыш. За каждый квадратный метр дрались. Ватан һуғышының иң ҡаты алыштары Сталинград, Курск дуғаһы, Корсун-Шевченковскийҙағы алыштарында ҡатнаша Насретдин Ғөбәев. Украина ерҙәре өсөн яуҙарҙа бер нисә тапҡыр ауыр яралана. Күкрәккә 4 ерҙән тейҙе, эскә тейҙе, ул башҡа тейҙе. Мында ла осколка килеп ҡадалып торҙо. Нәрсә туҡтаттык. Осколка мында билдә йөрөй берәү, эштәге билгә сыҡты. Күкрәктә йөрөй осколкалар. Күп яралар сәлә. Иң ахырғы яра бик ҡаты булды. Мынан кердек белә, мынан 2 көндә төшөп сыҡты. Йөрәккә 2 сантиметр етмәй еткән. Һуғыш яраларынан тәне генә түгел, әле һаман йөрәге әрней ветерандың. Европа илдәрен азат итеүдә, союздаш республикаларҙың ауыл ҡалаларын азат итеүдә ҡатнаша ветеран. Польшала урынлашҡан концлагерҙағы тотҡондарҙың йөҙө әле һаман күҙ алдында тора ти ул. Мин
Үш концлагерьда особо әйткәндә участвовать. Освенцимді мен ұмытмаймын, аны алыкаудың. Анда 20 гектардан артық барактар. Аны шаңа біта халық шанда тұтырғандар. Меңа балдар бек ялқа болды. Біз барып кіргәс, алар номерден көргәткән олар қорқып. Ойдан неместер тойдан. Нет, мы свои тигайники кинәнделәр дә бақырлар. Шанананда берәү әйтә, я за шинельку подержался ты. Мин шал дәрдәшеткәс Сылайманым, еланым. Әнә шул алты Освенцимда анда 10 миллион кеше үтергәндәр бит. Һугыш хатирәләрен һуңгы елдарда гына һөйләй башлаган ветеран. Польшада 10 кеше тотып алдык. Отступать кәндәр, шаларман команда иткән бер СССР. Вот. Шуннан лейтенант китте докладывать-тәргә, что пленныйдар тоттык дип. Без кефәләрен бутарабыз. Кефәләрен бутаратыгыз, бүтән ануларның сәгатьләрен алалар, алдаттан әйдәр. Был командовать иткән кини офицерның аның кефәндә фотографияларла баган двухэтажный өйе, 10 яшьлек малае, 2 яшьлек кызы. Бүтән төшкән фотографияга, шул фотографияларында бер фотография килеп сыга. Вот, ике грудной баланы бәрістікке сәскәндә шулай кетіп отыра. Ике яқта неместер қарап күліп тұралар. Вот. Шунан біздің бір хақылдың здоровый хақыл ені. Аның семьяны атқайынлар біті неместер. Шаны көріп қалдыла, сол қадары қалысып кетті атақайынекай. Біреудің карабинін тартып алдыла, кетіріп тұрып, бәрді сразу өтірі ауқанда қойған. Приклад ұсып кетті әлі қайда. Тоқмай. Аны ұспақайттар үшін біз бұларды атырға болдық. Анда бір Сериковтен бір ойда бай бұларды атайық. Жыларды аты біттік. Лейтенант жүгіріп кіләне пленерді аттығы. Әді штрафной захотели. Әді штрафнойға барабыз, сойытта бәді. Пленерді атырға ярамай falan түген. Шынан тәге қаршықаны көргәткәйнік. Тәге шуны башын төмен еділі саттыла кетті. Барып начальник штабаға барып көргәткен. Мына атқандар, пленерді начальник штаба айтқан, мен из-за этого да өзімнің халаттарымды атырға бермәдім. Сөйттерге. Пусть так будет. Снайпер Насреддин Гыбәев һугыштың башынан адагынаса пулеметсы булып хезмәт итә. Уга берничә тапкыр дошман тылына үтеп разведкага барырга ла туры килә. Тогда Максим алып берди мен. Максим 64 килограмм. Всего 600 пуля сыгара минутна. Шуннан мен немецкий пулемет алдым. 16 килограмм немецкий пулемет. Аның скорость атқан 1200 пуля сыгара. Максимдан 2 мәртәбә артык. Тәүдә рөхсәт итмәделәр немецкий оружие. Алырга. Солдаттар айтты, ну какая разница? Пулеметен, немецкий пулеметен, үзенең пулеметен үзенә табып ти. Шунда рөхсәтләр, политруктар нельзя уллар. Аналар шулай. Они ни черта не понимали. Еңеүҙе Насреддин Гыбәев Чехословакияла ҡаршылай, әммә һуғыш уның өсөн тамамланмаған була әле. Һуғышты мен Украинаның, Западная Украина, Закарпатская Украинала бөтөрдүм. Бандеровцларға ҡаршы һуғыштым 1 йыл. Бандеровцлардан олардан һуғыштыҡ 1 йыл буйы. 1 йыл буйы мине иптәштәр ҡайтарып берде. Барып айткандар, аның ранениялары күп дип. Мені комиссияға шақырып алдылар да. Ты что ходишь? Давай домой завтра же. Қайтарлар дегенде. Мен 46 жылға айттым. Ауыр яу юлдары үтеп, 22 яшы тулған көндә Ҡайтыбин ауылы тыуған өйөнә. Һәм шул мәлдән алып тыуған ауылын бер ҡайҙа ла ташлап сығып киткәне булмаған уның.
Хатта үлгәндәр исемлегенә индерһәләр дә, минең борсолыр урыным юк ди үлемде еңгән ветеран. Хөрмәтле телевизор арыслар, ошының менән тапшырыуыбыз да тамам. Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән tv-rbn.ru сайтына язарга яки Өфөләге 251 73 92 телефонына шылтыратып yetkерә алаһыгыз. Без тапшырыуды әзерләүче Иҗади Төркем һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.